Diphu Lumbajong Borlangpher Foreign Range kaparlo inut Sumirpur pu inut Bengali monit thengpi kanghu ningkreng barla ingtonte. Lumding Road Borlangpher Foreign Range kaparlo ingnam apirthe along Sumirpur si kanghu adon cheplangdet inut Sumirpur ke Bengali monit bonta Karbi Anglong arlo vang pen thengpi kanghu nangpakruhak anta Borlangpher Foreign Range West Division atum langdun prongsi arong langthurong asonsi theklong athe pining aningkan 15 soselo Karbi Anglong arlo thengpi kachonghu Sumirpur ke thengpi kanghu aledar mate thengpi kanghu adon asonsi cheplang pen Karbi akhei aphan langplotsi Karbi Anglong arlo athengpi kanghu pen loksi apiso oso ahem arit chelang-ilo. Lapu-an angbong anta kopi apotsi Borlangpher West Division Foreign Range mate ingnam raikom saikhi atum thangta pudun thekthedetlo. Non amat Borlangpher West Division Foreign Range along Probin Rongpi si range chobomlo bonta labangso along kopi apotsi Probin Rongpi thengtut ason somdunlo puta penang an arat atum pen chethanpon. Lapen mate Probin Rongpi range pen Sumirpur tong jirpo ma puta matha memelo puta rat chethansai. Pini lethota KSA lapen penang an organization atum chingrumsi Borlangpher ingnam along theng kerok ta nepdun pen puthot Borlangpher West Division Foreign Range along thonnam tanglo. Bonta Foreign Range Department atum inut kanghu amonit Sumirpur aphan kopisi puji ma thangta chinine pinlang. Lasi kangsai longji longle lake aporsi chinipo. News Desk Report, TK News. কি লৈ কাৰণে আহিছে এইখিনি? এইটো ইয়াতে ব্লক মাল আছে, এইটো ল'বৰ কাৰণে। ব্লক মাল ল'বলৈ আহিছে। কোনে পঠিয়াইছে? সমীৰ দা। সমীৰ দা। দা না? উপাধি কি আছে? টাইটেলটো? অ, টাইটেলটো। টাইটেলটো তাৰ পাল হয়। পাৰ, সুমিল পাৰ। সুমিল পাৰ। সি এইফালে ব্লক উঠাবৰ কাৰণে পঠিয়াইছে। অ। কেইটা গাড়ী সোমাইছে এইখিনি? এইটো মই একটা গাড়ীও লৈ আহিছো। একটা গাড়ী আছে। একটা গাড়ীহে সোমাইছে। অ, একটা গাড়ী লৈ আহিছো। লেবাৰ কিমানজন আহিছে ইয়াতে? চৰি, মই আহিছো আৰু এইটো ড্ৰাইভাৰটো। তো দুজন, দুজন। এইটো সৰু সৰু মাল না? সৰু সৰু মাল, অ। দুইজনে উঠাব পাৰে। অ, চিমল হয়। কৰাৰ কাৰণে মানে আইডিয়া পাই গ'ল কেনেকা ব্লক উঠাব লাগে। অ। হয় ন? তাৰপিছত কেইদিন হৈছে এইখিনি টানা? এইটো এক সপ্তাহ হৈ গ'ল এইটো ইয়াত ৰাখা। এক সপ্তাহ হৈ গ'ল হৈ গ'ল ৰাখা। ৰাখা। আৰু বাকী কালি চব লৈ গৈছে? বাকীখিনিতো লৈ গ'ল। লৈ গ'ল। ক'ত লৈ যায়? এইটো ইয়াতে ফিল্ডত পৰে। ফিল্ডত পৰে? এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। জাগাৰ নাম কি আছে তাতে ফিল্ডতে? এই চান্দুৰা কয়। চান্দুৰা বস্তি? অ, চান্দুৰা বস্তি। এতিয়া তাত মাল আছে নে নাই? তাতেতো এতিয়া নাই। চব লৈ গৈছে? চব লৈ গ'ল। চব বিকিলে? চব গ'ল। ক'ত লৈ যায়? আমাৰতো ইয়াতে জিম্মা, অ, ইয়াতে আমাৰ জিম্মা। অ, ইয়ালৈকে মানে বেলেগ মানুহ লৈ যায়? বেলেগ মানুহ লৈ যায়। অ। তো তাৰ পৰা আৰু আমি নাজানো আৰু। তাৰ পৰা নাজানে? অ। দিনত কিমান দিয়ে হাজিৰা? 600 টকা। সুমিৰ পালহে দিয়ে? অ। অ। এতিয়া গাড়ীটো ইটো লোড হৈ তাতেহে আকৌ ফিল্ডত পেলাব মানে? অ। অ। এইটোলৈ কিমানটা গাড়ী গৈছে আজিলৈ 7 দিন নিয়াটো? কালি বৰষুণ পৰিলে আৰু কালি অহা নাই আমি। অহা নাই? নাই। কেই গাড়ী পাৰ হৈছে ইয়াৰ পৰা এইখিনি? ইয়াৰ পৰা তিনি গাড়ী নিচিনা হ'ব নেকি? তিনি গাড়ী? অ, ইয়াতে পৰা। অ, লৈ যোৱাটো? লৈ যোৱাটো। অ, আৰু চাইডিং আৰু নোলোৱা বহুত আছে? এতিয়া হ'ব পাৰে ভিতৰত, আৰু মই এতিয়া যোৱা নাই, এইটো ব্লক মালৰ কাৰণে আহিছো আৰু। অ, আৰু আছে আৰু মানে? আৰু হ'ব পাৰে ভিতৰত। অ, আৰু বাঁহটো কোনখিনি কাটে? বাঁহ? অ। বাঁহটো এইটো ক'ব নোৱাৰে, মই নাযায় এইটোতো। এইটো নাজানে? নাজানো। অ। এইটো নাযায়ও মই। আৰু তোমাৰ নাম কি আছে? মোৰ নাম বিকি হয়। বিকি? বিকি কি লিখে? দাস। বিকি দাস? বিকি দাস। অ। Karbi Anglong along lapuson thengpi kanghu dopiklo dak Borlangpher area along. Si lapuson kemanghu atum ta lapuson klem ma barang kopi apotsi lapuson ongretlo nangli puta? Kemanghu ke kalilo, dak abang ke, mane si bang kanghu pudang de lo mate dei. Kanghu pute lake, kanghu pusi pu nangkok apot athema, apo arni, apo kechini aphan si kanghu pu mate. Lalo. Te nanglitum ahin pen pisi pupo ladak, pi apotsi forest ladak dokok setame pi apotsi kanghu longretlo ante? Kanghu longret athe mane ke kanghu atum ke nahok ta kanghu detlo. Seta dak abang ke non bisar alam forest, Borlangpher, non Borlangpher ta non dak abang ke, non itum je, jot kedo, dak kedo adim abang ke labang office pen ta helo bi. Lasi non bisar alam non nanglitum pen jo non KSA Inglongpho, KSA Inglongpho lo, Inglongkiri KSA, dak Borlangpher head branch atum nangcherapdun pensi non itum gari hum meplonglo. Lasi alangtum ha chorolo. Tangte nanglitum ahin ta labangso kanghu abangphu lapen agari atum aphan pisi pupo? Lake netum non department hoi pensi kam klempo latum aphan ke. Ajat ta non gari, jene gari abang non longlo, gari abang seize lo. Non si further investigation aphan koripo, gari kopi ma, gari angphu mat ma, kopi koson ma pu netum lake aron pensi klempo. Nanglitum tangte labangso adim along init ta la-an vetve inghu kanghu dopiklang. Pusi giri ka kuru kasai lapuson dengpon. Lake, lasi la klempo he non latum. Latum pensi nangtum dengji. Lake klembom, netum ta klembomlo, ako non ta si pini sonson non nangtum theklonglo, netum dak recovery korilo ba seize korilo ason thakthak si non ako itum ladak aso havar along konat ta nangri thubompo he. Nangli men chethan ma sir? Ya. Nangli men chethanji ma? Neli ke Peter Tisso pu neli men ke. Oh, nangli arpu abang ke? Dak forester. Forester. Ni ladak nangtum thengpi nep damlo. Okay? Namlong nangtum thengpi nep damlo, vanlo. Nangtum koso adim alongsi non kebi? Non ke Borlangpher range arlo si dolo la gari abang ke. Tangte labangso nepdet pen nangtum non ke angdeng si klem ponpo? Nelitum ke non ke alangli Sumir Pal pusi pu, alangli kaike ta chonghu bom, nep bom lasonsi jok bomlo. Lasi nelitum abang ke nepji puri nep pame pon abang ke nelitum kachesik angdeng abang ke lalo. Non alangliphan ke nelitum ke la lamhoi si pi ponpo. La kanghu kaike ta alang kanghu labang ingtonte. Lasi alangliphan ke nelitum ahin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ke nelitum alangliphan lamhoi si pi ponpo. Aphan si kachesik ponlo. Kamatha ateng pen labangso amonit aphan nep ingnang longji ma? Lake law and order atum si chinilo he. Seta nelitum aron ateng pen nelitum abang ke pi dampo. Lapen nepne abang ke labang law and order atum si chinilo he. Okay, nangtum a-demand abang ke? Nelitum a-demand abang ke nepvek nangpo pu labang si nelitum a-demand he. Lapen laso aputhak abang kachi department atum, forest department dak Borlangpher range in charge lo, Rongpi Sangho pusi pu alangli tame, alangli non keso pusi pu alang sosi tame alangli area tame chedamde. Lapen alangli area along ko-an athengpi kanghu kangbo dolo sitame pini anta alangli ahin pen kenep labang ke nelitum theklong longle. Lapen nep sitame alangli pini neppo ajulo plot lasonsi theklong. Lasi nelitum abang ke pini nelitum la gari nep, gari nelitum nep longlo. Lasi laso gari abang ke nelitum abang ke lo longlelo. Abang si nelitum Karbi Lo Charli Asong abang ke nelitum abang ke kehang padolo. Jongsi lo plot pulo tangte nangtum ahin pen pilo, Johnson ko? Jongsi lo plot pulo tangte lake Borlangpher range a-ranger alangli Probin Rongpi si alangsi adaito che-en nangpo pulo.